hidung dari Grogol, Jakarta Barat. Oh, warga juga nih, saudara kita nih, liburan nih. Luar biasa, toksin racun keluar, posisi lagi batuk pilek. Ini dikeluarkan dengan cara solusi sehat tanpa obat, solusi sehat dengan gurah hidung. Cukup 2 tetes, hidung kanan, hidung kiri, kikuk. Kelihatan. Halo my friend, thank you and for you I am very well, thank you. Ini siapa nih yang digurah nih? Saha eta? Sahanya. Nah, nih nungguan. Yuk. Sudah 5 menit, udah banyak, setengah kresek. Setengah 8 mulai tadi. Gurah hidung. Setengah jam. Setengah jam sudah banyak keluar. Ya bagus, pertahankan mulut terbuka, jangan diludahin biar enggak putus, nanti keluar sendiri semua toksin racun, lendir-lendir yang pekat itu akan keluar. Wah, udah setengah kresek, luar biasa. Ya, sudah 1 jam. Nah, 2 jam baru bersih karena banyak racunnya, perokok berat soalnya. Luar biasa. Masih ngalir banyak, masih kental. Tuh masih kental, banyak tuh. Ya mulai keluar, masih bening. Pak Kiai dari Lumajang, Jawa Timur, gurah hidung untuk mengeluarkan lendir-lendir yang pekat, mengobatin flu. Semoga lekas sembuh, amin. Sudah langsung jatuh yang kepres-kepresnya pada jatuh. Alhamdulillah keluar. Bila batuk langsung sembuh, pilek langsung sembuh, dikeluarkan kotoran, mengobatin sesak napas, alergi, batuk, pilek menaun, sakit yang sudah menaun, bau mulut, mah, bronkitis, radang tenggorokan maupun sinusitis, insya Allah akan sembuh. Solusi sehat dengan cara gurah hidung dengan Habib Al-Fatah Ismail. Bagus ini kalau ada kotoran. Ya, lawat mana kotoran? Ya mau kain ya. Enggak gede lagi soalnya yang kecil. Kalah biru enggak. Enggak ini bar. Pagi gila. Dengar gua udah kelawak aja, takut keserap.
Ngucur semua tuh. Udah. Motor udah. Hitungan 10 menit. Udah hitung. Langsung keluar.